Fanua ma Kapa Fanua. O le afioga ia Tauti o le matua o Aloalii aua le taufoga lima a Kamolemata. Le vai auau o le tamaitai o Vaetofaga o le tiga o le tamaitai o Salamasina le Tupu Tafaifa. Ou te faitau foi i le taeao, lea ua uma ona outou fanote le sao, ae ou faiva i le liuloa. Ua mamalu maualuga le taeao ua faagalupe, a ua pamoa eseese e pei lava o le taeao na fai i le Alataua. O lea ua matau ua saoialo le tautega ma le taliga o le sua. E ui ina le auai le Afioga i le Sea e faasiutonu i ai le sinoki lenei, ia, leaga e tatau lava ona saua, leaga o lea tou te tapuai. Atonu e i ai se taimi toai taunuu lou sa, taitai mai e le Atua le manuia. Leaga o le tama lea o le sinoki, o matua o le sinoki, leaga o la e tapuai ona aiga. Leaga o le tutua i le faletoi e le taalo i ai se isi. Leaga e i ai paia o Aiga Sa Moeleoi. Sua Pai ma Siake le Vaitia o lona vai malae. Faitau Samoa o le isi na malu na o le Alataua. Ae a faitau ki ngā sioki o le Peresetene o le Auso Fealofani, ia o mavaega, mavaega a tupu. Ua kiki mai. Ia, le ulumaga o aiga na e fai ai e te tausi. A fai le tou silafia le mavaega lea ou talanoa atu ai. Afai o le manino le vaaia Tamalou, Tamalou. Ia, lea ua ou talanoa atu mea na o le a le talatala, tou se maimai. Ioe. Ia, ae a faitau foi se isi itu, leaga e faigata le afioga ia Fuatino o le alo po o le paiai. Na o le tiga o le tupu o Atutia, na taoto ai tofiga. E malaga atu la ia Mautia, ua leva ona i ai ka pupuu o le nuu lenei. Ua leva ona i ai lona alii. Ia te pusi fai atu te teu faapea ua laulele faapi. O le paia maualuga la o le taeao ma le aso. Ia, ou te talatala. Lea ua uma fetalaiga ma lou ma lou. Ua le paia maualuga o le Matagaluega. O fofoga lea aua le molimoli aua le fia o Siumu. I ona tulaga faalupe. A o ona matafaioi ua uma ona tuumatamata. O Samoa e faitau le atunuu fai mai ua uma ona tofi. O le fesili la o le taeao, e i ai Gamalou i faiga e taua mai e te au se tagata na te toe tofia faalua Samoa? E leai, e leai. Lei aao i pule ono. Ae a faitau foi Tumua i lo latou nofo faa-Tumua, lei aao ao Tumua. Afai foi tatou te faitau i le motu tele, ua tootoo lilia i aua Salavea ma upu i lona itulagi e faitau le tama uso. Lea taoto ai le gafa o Samoa. Afai o le tama o Tutele a o le tama, se o le tama na aumai muamua. Ae la tutuia le vao o le vaosa, ae maua ai le igoa fai mai ua tele le tuia o le vai. Ioe, Sua ma le Vaifanua, Saole ma Saleaaumua. Faita ia, o launiu fai mai na sasae lava saelua. O le malae tele ma ona papalega, ia, ua le toe i ai se mea i mua. Loua i lima o le malietoa mea uma ai. Ioe. Ia, o le a i ai le talitonu ma le lagona o le taeao, lea ua uma ona e fetalai lou lauulu i le paia o Samoa. Ae a ou tago e faitau, e tasi lava ni, tasi lava minute o faitau, e ono 10 sekone, ae ui lea, ua manatu le aso. Manatu le aso, sa ou faapea o matou nei e omai i fafo o le a maliliu. A o lea ou te vaai atu e le solomua ia tatou i Aukilani le maliliu, maliliu. O le a faapuupuu a tatou. Lea ua uma ona faitau le mea i lau lauga. Lea ua uma ona fetalai le mea. Ia, o le tatou lauga lena o le taeao. Tasi lava le mea lea tatou te faitau i ai. Faamalie atu Fagamalo. Ia, le iloa. O aso ia, o aso e faiga tuai. Leaga lea ua e tatalo i kovi ma papalagi. O le taimi lenei, taimi o le faiga fou, sui foi o gata. Ae a tuufaatasi lava, e te maua lava le mea e te finagalo i ai. Ae momoli le agaga faafetai i le tatou Taitai o le aso. O le alofa ai o le Atua, o le alofa i faifaipea. O le galu faausu galu, toa i ai auau o tumu. Ua faamalo, faafetai tatalo. Faafetai tiba. Faafetai faamalosiau ia tupu mai ai sau galuega. Faafetai tele lava. O lau faaaloalo lea. O lau faaaloalo lea ua ma nofonofo atu Lavea. Ia, aua lenei taeao ma lenei aso. Ia, o lea o le a taumafai atu aiga o le faifeau. Faamalulu atu Matagaluega, Namulaulu, tama matua ia Fagamalo. Ia, leaga e faigata ia. Au au ke o le so. E te e faapea ua ou le manatu atu. Leaga faigata o lea e ee sikoki. Ae manaia foi o lea, ia ua au maka ave sikoki ae tatou talanoa tatou. Ia, o lea o le a taumafai atu. E ui lava e le o i ai nei le Afioga i le Sea, ia, a tatou faia upu ta upu a o ka sa o Tuifiti i lona vasa. Ia, faapea loa Mataupu ma le fale, faamuamua mea Mataupu. E ese lava Mataupu nei e fia e ave i liiga ma fai ai faataoto. O lea la taumafai atu i le Afioga i le Minisita. Alo mai. O le faasolo lea i lau Afioga i le Minisita. Ia, lau susuga i le Taitailotu. Ia, se taimi o. Ia, suiga na mo lou sei mo lou galae. Malo le tausi, malo le tautua vela aua le galuega. Ia, lea ua molimoli atu pea mo sa. O le sua ma le sua, ia ua talafeauga lea ma le malaga. Aua o lea la a fativa i Samoa, ae oo mai nei, ia, e $1000 le matou palagi. Ia, o lea la a ufi atu le Komiti le atamai. Sua i le Afioga i le Minisita. Ia. Tau ia malaga mai o le Minisita e taunuu loa ma lou pasese. O le pasese lea e. Ia, o le tofa lea Tuaoko i Finao. E lalo taʻi lavea. Ia te uke ai foi, saka me uke le mea o lou i ai. O le tofa lena e le Minisita. Lima pisuto. Ia, lima fai. O le aoso lena i le Afioga i le Minisita. Tala i ai koe mai, o le pasese. Ia. O fai. Le la ke a ku kai ku au. Lapo ia o skop. Lapo skop. Lai kai o ko pasoa. Wa se la lana. Kiki o kalili ia o sili o malo ia o wa. Ia ka ko i fa kala. O si toki le ala ma. Malo ka ai ke lua. Ko i ka fakong. mea taua o lo outou faasoa. O lo outou faasoa o le mea taua lena. Mau se lalago mo maua. Ai, Itia e le ka mea e faamoemoe aua le suafa. Ai, Sapuala. Ai, ai, Palala. O lo outou faaoso, e 20 tupe sifo, 20 tuna. Ai, ai, ai. Ai, ai, koe mea na kai Ko ua, ko ika ia malagalua. Ai, ai, Palala. Ai, ai. O le la ko ngā lue pupu mai laisa. Ia, ai ko i mea ngai ko silafia faufua. Ai. Waku i o kou faaosimoki lo kou tofa ma le faautaga. Ia, ngā la. Ua. Kai whanono ana iloa. Kai kangwasu. Kai le kaukua. Kai kele mo le pelega o au kaulaga soifua. Kai. Kai. Na o le simoki o tau atu o le kala faasolopito. Kai 40, tusa pisupo, 40 senti. Ia, ia, so. Loto kau mafutaga lena. Kalasua lava koiga. Ia. Masaki foi whakoiga e. Ai, Palala. Ia. lenei itu o le aiga. Se i koe faamanino mai lava o le maau lea ua tea mai, faamolemole. Ia, faafetai, malo. Ia. Ia, faafetai, faamolemole. E pipiligia e mamao ala mea. Faafetai. Ai. Matagaluega, e le toe faasee se leo o Tanuvasa, e uso palepia e le se uso taufeagai o le uso tafe. O le tootoo maauga, saka meuka la fuai tuua o sasa. Leaga o lou laueleele lena. Ioe. Lea o le a molimoli atu tautulaga soifua lenei itu o le aiga ia Lavea. Sa fa mai sa palau loga atu ko o le fasau. Loga taulaga soifua aemaise le tofu o le sa taulaga. Ia, ia, aiga o kai whakamai. Pangu ia o lou galuega. Fai se polepole tatou taulaga soifua. Ia, o ia gasa. Ia gasa. Saili i lalo upu o tula. Lalo saili ai malo. Talitonu faamoemoe e le afatia lona galuega ia malo ia tau sa. Thank you. Faatokaga o le tupuaga o le uso na ma tatou Faasalii. Sa faafofoga. Tapulaaulu. Ia. Ia lea. O le sokotaga lea o Figao. Mauga ma saga me uka na afu ai mo sa. Ia lea. Lea la molimoli atu. Moli koe taulaga soifua le kei le ai. Faafetai. Tupu mai Laisa. O mapanga. Moli atu loa le lalaga lea. O le ka ia lea. Leaga o lavea e filofilo lava lavea i maau ma muamua sa. Faafetai. Le igoa matai na o le faifeau lea ma le tausi mega lea. Filo i muamua. Faafetai. A ua taatia, se i fai mea a le lagi, a maea loa mea a le lagi, ia, tilotilo loa lea, vaai ia mea ia. Ia, ia la tau atu i outou aao. Lea o se feagaiga osi e oti. Faafetai. O le feagaiga na osi e fa tausaga. Ae a alu alu o le afi i lalo o le Peresetene o le Ekalesia, ia ua lava le matou ia, ia. Faaaloalo lea, aiga, aiga, aiga. Kaga na o le kau, auka, le uka, la, Ai. Iula le lua. Aumai se muo aua le lalaga o le momoli o le tausi Matagaluega mo ia i Gamua. La ko ke aku o ka Matagaluega la ko ke nai ke President o Matagaluega. Ia, leaga o lea la a matou amatamea mamalu. Ia. Lea la a matou taumafai atu se faaaloalo. Kai. Afai e malu i lima o maua ma lavea. Malu foi lena itu i le Matagaluega. O le faapapalii lea. Paula. Ia le iloa. Malo lava le tapuai, malo le faatoatoa. Malo foi le fitaituga o le aufaigaluega lea. O le faasolo lena i lau susuga Tupu. Kai. Ia, saili i lalo o lou tofa. Aua foi te tapuaia mo le pola, aua ou te talitonu oe i ai e leai se pola e lau fua. Ia, Ia lau. Faapapalii lea. O le alofa pena e au ia. Ia. Aua te fesili oe ia le alakau i mea na e la ua i ai suiga ma lou sei ma lou malae. Kai. Aua e avatu lava e fakamalo ae le avatua ma. Ia, le atu sa lea. Ia. Ia, o lau sua fale lea, e a $1. Leai lava se ma faatilotilo ma mea le mea ma. Leaga o lea ua paia mea ua faapaia ai. Aua lou seei mai. Ia. Fiatu le kiki lea matai. Tele o faifeau e tuu tana o lo ao oe, tuu ia Ilaisa. Tame mai ai o. Ia. Tana le Kai. Oh. Kai. Se i lau iau a uvia, ua le tauilo le afiafi o magaia. Ua se i keno alofa, ua le tauilo tausala ma ugautia. Le tausala i o kalai measina, le malo sa ke i o lima lelei ua ukalisapaia. E uma le maka i vai, i le toga paia o Folava. Ua meki kiki o la, ua kai o tino ma le whāngau. Sa, sa, kalale. La ko ko pasese le mo be. Ia. Fua president o le Matagaluega. Malo Ilaisa. O lau fautua. Faaauau la fautua lea Ilaisa. Lava le lei taavale. Malo faaaloalo uso. Lea la taumafai atu le mafai ona mapu i lalo o le mea lenei. Kai. Tai, faaaloalo. Solo o le le maka maka mai le Matagaluega te kilo faapea o mama o ia tasi. Kai. Fatumali ua e sei mo le malae. Ia, ma suiga. Mai faaaloalo. Lelega o taulaga soifua. Ai. Ia e o le faamoemoe i le aso. Tatou alofa pea i le Atua. Ia lava. Ua le Atua atu ia. Tumau ia le viiga ma le faafetai ia te oe, aua o oe lava o le viiga ua e laei viiga. E afua mai fea? Mai lava le amataga o aso ma taimi e oo mai i o tatou taimi. Ia lava. I aso ua tofa. Maua le tofa i lau susuga i le tausi Matagaluega. Aua lo outou pale feagai ai ma tama ma aiga ia, aiga ma tama. Aemaise o le faautautaga ia i latou e la puipuia le Maua upu o le pule laa e ta ae tavasili a ia tautuana ia apo, apo. Ina ia paia upu o le talanoa. Aua le faamalieina le Matagaluega. Tausia 10 lava minute tuu le Matagaluega i lau faaaoga. Ie. Tuu le lau faaaoga. Lau le faaaoga upu o le talanoa. O mama. E tele o galuega. Ia, tapau maina. Ia aua ne i ase lo kou tofa aua lo kou tofa momoli. E manaomia e le faifeau lea lo kou tofa i molimolina. Leaga o lou ua matai e lua i ai ou matai Nofoalii, a ita oke lea. Tasi lava le igoa ia Nofoalii a Tua ma Samoa, a ita, ita o mai. O le lua tuua foi lena o le tupu i Nofoalii. Lea ua faasoa. Ia, maua pea lo kou tofa e tua i ai galuega, tua i ai falepou ia. Mo ia foi ua taputua, ia, faitau lava ia o le toto e leai lava se mea e i ai lava le sasi i le Faautaga i Faleupolu, ia, tu maualuga lo outou faautaga ma tu i taliolo. O lo outou lauga lena. Lea ua fai atu le amataga, e le toe tofia faalua e se isi Samoa. Ia. Puleono ma Pumua, e leai lava. Motu tele ma le Malaetele, lea ua avatu se matou vaivai i le aso. Alofagia e le Atua Elisea, matua Simoki, se taimi toai tautunu latou i le tai ma le utea, alofagia e le Atua ia faatautai manuia faigamalaga aua matua Simoki. Ia Simoki, ia, o lo outou lauga fuatai lena. Ia aua ne i lafo lo outou fue pe gausia lo outou toto. Ia maua lo outou nofo fealofani e pei ona saunoa i ai le Taitai o le sauniga i le taeao. A alu alu foi ae liuliu le vai o Sina i le itu o le vala, ia, maua le lauga i le tama Fakatupu, maua le tapuaiga i tama malolo manumalo, o e ua faasee tuaganu i galuega. Maua le ioka ma le taitusi o tupe faalele o taulaga soifua o lenei itu o le aiga, ae fai mai le faitau o le gataifale. Galu fafati o galu fatiai o au peau ma gasologa o peau. Peau ia galu faafua ai fatu. Aua le leo o lo o faaleoina lenei aso i se vaivai. Tatou taumavae, mai laia o pagalu tatou taumavae. Tatou lululima le fiafia, tatou fufulu tua i le fealofani. Manuia lena itu, manuia lenei itu, tatou taoto i le Atua, tatou alafai i le Atua. A o le Atua e mea ua manuia mai i soifua o le a faalava i koukou ai. Kai. Kai. Ai. O le kau ku fesili pe mafai ona toe afe atu i mataupu e lua. Aua o lea ou te talitonu foi, tele tou mea ua maua i lenei aso. O lona uiga la po o nei ai se isi e fia fai sana tala ma fai sana e ala i le faamoemoe. Ia, leaga e tele mea e tele atu ma tele matou, e le ma le lagona, tapuai maia tatou i lua, ia ma sui, ia, faafetai. E i ai le upu i le Tusi o le Koloniko e faapea, Afai ou te tautala i gagana a tagata, Atua ma agelu, ae ou te le malamalama ai ma lou iloa, lona uiga la ua tutusa o ma loto ma pau, fai au ma apa ma mea taalili ma sume palotagitagi. Ae a faapea foi o ia te au le poto ma le iloa o mea lilo uma, ae le mafai ona malamalama se o aupito itiiti o lenei malu i sa'u upu e fai, ia e sili ai fai mai le isi toeaina e sili ai ona tuu. Tomasi, e i ai le mea lea e gumi ia te au, lea e gumi i faigata upu o lau taulaga soifua. O le gumi ia te au ona lea ou te talitonu e faapea, na fesili le Toleafoa i le atamai o alii, alu e fai ia Samanau, o lea ua toai taunuu taugasa. Ae o le mea lea le le faaluafesasi ia te au, fai mai lea o le tamaitai, afai ua taunuu taugasa, ua atoa aga i le isi pito, ae e vaelua ai aga i le isi pito. Ua ou le iloa la po o fea le mea e tatau ona fai e ala i le matou mafutaga ma lau taulaga soifua na aumai. Po o le mea e lavea uma ai mea ia e lua i le mea lava lea e tasi. Tasi le maa ae lua Ia, o nai lagona ia e fai atu ai se lagona i lenei aso. Masani ona ou iloa a faapea e masani ai si a matou Matagaluega. A faapea ua ou iloa ua atoa lenei aso i fetalaiga ma saunoaga ua aafia uma ai lenei faamoemoe, ia, na ou faia lea upu talu ai nei, na faapea lea o lau tala, e i ai upu e fai i le mea lea o le bingo. A siaki atu ua sao lea e silafia lelei e lavea lea na fai mai aua e tele i o i Ausetalia. Ia, na lua lea upu e masani ona e faalogo i ai, e repeat ma le carry on. Lona uiga la, e le tatau ona toe asaasaina le vao filifili ma le fua lavelave, leaga lea o le upu ou te masani ai ma tautalagia, toe a o pogaili ma pau uma, uma lelei a na e saesaea i lenei aso. A o upu masani i lou talitonuga, leaga e faigata o lea e nofo mai le le Faatonu. Le afio mai Faatonu. O ai na manatu o le a sii mai le fala siigata? O ai na manatu o le a feiloai ma se tasi o taitai o le la itu o le tatou opposition lea o lea tatou te feagai? O se taimi e toai taunuu ai le toeaina e tau o le toeaina o le tatou o le la itu o le tatou galuega, e le itiiti le tatou vaai. Afai foi ou te faitau i tulaga paia i le mea e i ai le e sau ai le totogi, a, o le e le o le nofo atu se e masani ona fai lau tala ia Sea. O aiga o le Malietoa, so o se mea e finagalo ai le mea e sau ai le O le aiga o le Malietoa, so o se mea lava e manao ai le Malietoa, o lana upu e fai faasalalau lana upu, po o fea le mea la e i ai aiga o le Malietoa. O le upu a le Malietoa e faapea, ave faaofo i palalalaua ma le ava soifua, a uma na na fai, aumai lea se i o tatou vaavaai i ai. Faapena uma foi le mea na tupu i Kenya Savaii. Le masaga lua na oo i o i Aleipata, taunuu ia Tafua ma Fuataga, e fai le faaoso e le lava. Ae fai mai le au tamaitai ia ia Tafua ma Fuataga, vaai oulua, toe fai lenei, na aumai loa lea e tuu i i o tatou luma, na lua vaavaai loa lea i ai, e ogo i le tupu aga mea faatupu, aua e masani le tupu i agaaga faatupu. Faapena lenei aso. A, ua solo lava le falu. Ua leai se mea o tuua i le vaavaai atu. Talofa e. Talofa e. E i ai lou talitonuga lea i ai, e pei o lau tala na fai atu, e le o au nei. E i ai lou talitonuga, e leai se tasi e mafai ona iloa le finagalo paia o le Atua. Ae so o se tagata e i ai meaalofa a le Atua, e mafai ona taumate-mateina le finagalo o le Atua i lea taimi ma lea taimi. E tatou te le iloa, ae mafai ona tatou vaavaai, fai o oe o se tagata vaai, e faapena lagona. Na ou tatalo ae se mea sao, lea ua molimau matou tino. Na ou tatalo lava i le Atua, aumai se faifeau matua. Aumai se faifeau matua. A lea ua tali le Atua. Na ou tatalo i le Atua, aumai se aso matagofie matou te feiloai ai ma lau auauna ma ona aiga. Talofa e. Lau susuga i le toeaina ma le paia o au taulaga soifua a se leitioa. O le matua tala faasolopito se oo faatoa vaai ou te le iloa le aualii ia nofo mai. Ani sau e vaai se oo faapea. Vaai se oo faapea. E le i oo uma i ai. E le faapea ou te fai atu e kavalea nisi maau. A o le mea lea ua tou vaai ai, e alu le tala faasolopito o le atunuu nei i se oo faapea. Ae vaai outou, e ese le taua ia te au. Taua ia te au. Na ou fesili ia te au, le a le matua o le tatou faifeau? Ae fai mai se aga, o, masalo po o se mea o le o le 60, ono se mea. Fai atu, ah, ua ou iloaina la e a foi na e hikaea ai i le e uma i i se tatou faifeau. Ae tau vai, e le tala vane ai. E ese le poto o le Atua, ese mea ua faia. O masani na ou, ia malie onosai mai, leaga o au a tautala e le uma. Na ou tautala i le upu faapea, i le tala, i le aave mai o tala o le malae o le Tuimanua o Po ma Same i luga o le tai samasama. Sa aave mai faalogo le Malietoa la e aave mai tala. Na fia manao la le Malietoa i o faalogo mai le Tuimanua o la e tau taumafai atu le malaga a le Malietoa. Fesili loa le Tuimanua i tootoo o le faleula, ua outou vaavaai atu i toeitiiti a na o siula mea lea matou vaavaai ai. Na fesili loa le tamaloa, afai ua outou vaai i siula, a o a foliga o ulu la? Faafefea? Faafefea foliga o ulu la? Ae fai mai le tala a le tamaloa, tala a le aualii, se e faila atu i le ama ae taumatasi. Faapena o matou lagona. O le faamoemoe o le aso lenei, sa matou momoo e fia vaai i foliga o matou matua. Ae te luaau lelei tele foliga aulelei e ala i le faamoemoe. O le faamoemoe lenei, e le i faigofie ia matou, aemaise lava au lea e tautala atu, le i faigofie. Na amata loa le le a foi le conference lenei, tausaga lenei, conference mulimuli lenei. Ia, ua ou lagona lava le matou i ai ma le susuga ia Saunoa ma Fofoga, matou faamavae foi ia o fetagisiga mea sa fai. A o lau upu ia Saunoa ma Fofoga, o aua ne i lua o ma ave loto o le aulotu. Lea leaga ala ai ona tatou feiloai. La ua faapena ona fai. A vili mai Saunoa ma Fofoga, aua ne i toe tali se isi ai. Fai faifeau lea e vili i ai pe afai. O le mea lena lea e i ai le Matagaluega lenei, ua uma ona ou fai atu Tanuvasa, aua tou te popole, aua tou te masalosalo i se mea. naga o le taulaga soifua sa tui le Atua, sa taumuatasi i aso uma ma taimi uma e le i taunuu mai le matua o le o le o le Matagaluega. Sa tuu i le Atua e taumuatasi ma matou fia vaavaai, afai o siulā na vaai ai, a o a foliga o ululā? A vaavaai, foliga ia o ululā. Tatou feiloai i ululā aua sa tatalo i le Atua ua sii mai le fala siigata o le tama malolo manumalo aemaise foi ia le tama malolo o lenei Ekalesia. Ia, Manioka, manioka e galo ai ia te au le suafa o lau susuga i le tama malolo e le vaai faatauvaa ia outou le aufaigaluega. Ia aemaise foi le matou tama e masugu. Vaai outou masugu la e iloa e masugu le mea e i ai tagata matua e alu foi i ai. E le fia alu. Vaai o le upu le masani ua ou tautalagia, eseese faitau a tagata i le mea o le matua. Tasi lava le faitau a le isi tagata la e i ai, faitau i le matua o le soifua. A ua uma ona ou taua i le sigoti lea, matou ma le sigoti la i lalo, sigoti maualalo i lalo. Ua uma ona ou faamalau i ai le mea e tau e tagata matua. Mea e tau e tagata matua, matua le auai, matua mea e fai, matua le lauga, matua le tofa, faatoa tuu loa i ai le matua o le soifua. Lea ua molimau E le maua uma e tagata matutua nei mea. Na o le tagata ua matua soifua, lea e i ai si a matou faifeau. Ia, o lau tatalo lea, faafetai i le Atua, ua tatou feiloai ma momoli mai la outou taulaga soifua o matua o le Matagaluega lea ua tatou i ai i lenei aso. Ia, alofa mai le Atua, fesoasoani mai pei ona fai atu. O le tatalo lava a le Matagaluega ma le susuga i le Failautusi, ia Ogeaga, ia aemaise le aufaigaluega o lea tatou te mafuta. Talosia ia toe faatumutumu e le Atua mea ua faagaogoina. E i ai le upu e fai i le mea o le maauau ia matou i Savaii. O le maauau lea e le taunuu ai le upu e taape a fatu atu. Maauau lea sa masani ona ou mao ma lou tina e sio atoa i mea o malu mea tau o le ola e tau o le malu ae auau ese. E taape la e taape togi sii le maa ma togi i o. E taape la i ae ati i o. A o le faamoemoe o mea uma po o le a le pepe uma i le mea lea, e faamoemoe toe ola uma ai. Faapena lou maau. O le tatalo a le Matagaluega, ia alofagia e le Atua, ia taape a fatu atu. E pepe i ina, ae ola i inei. Po o fea lava le mea i ai, o le matou tatalo lena, ia alofagia e le Atua, faatumutumu mea ua faagaoga. Ia, o le matou tala lea, a lea o le a fai atu se... O mea ia e fiu ai le matou aulotu e fai mai i le mea lea o le oo o le faifeau. O fai ai le matou lotu, e leai se mea la tatou faia fua se mea i ai i le aiga o le faifeau ma le faifeau lea la omai. Ei, tatou nofonofo vaavaai po o a latou mea aumai. E le faapea na e fai se eseesega ma le mea o le faafesagai o mea o paolo e avatu aumai. E le tutusa la ma le oo o le faifeau. Leai. Afai o le a matou toe liliu e fai atu ma taumafai lava ia ae le mafai sole. Ou fai atu i le matou failautusi, a oo nei ae omai le faifeau, a ou tilotilo i se mea a lea ua vaavaai nei atu ma eu, ua matua ou maasiasi lava maasiasi. Afai ae fai atu nei se mea e le fetaui, o le ala lea na ou fai ai i le matou failautusi ma le matou lotu. O se mea e le fetaui tele ma le sili ai na tuu, pei lava o lau tala amata. Afai e fai se mea ae le mafai e fai, e sili na tuu, pei lava o le upu lea a le aposetolo lea na ou taumafai e ona e faamalamalama atu i le aualii ia le nofo mai. Saga nofo lava e le o. Ia lea la fai atu se meaalofa. Tuvasa, Ua atoa lou pulou i le lua polokalamega o lenei aso. E logofie a tama masani i mea faapenei, leai se umi, vaai le tele o le maau ma le milifia, a ua matua soo. Vaai la upu na fai atu tauga, toe a o pau mai ifo i mea ia uma lelei na e auaua. O le upu e masani ai le aufaigaluega, o le upu lea e omai ma le aufaigaluega, latou te faitau lauuta. A o tatou faleupolu ma tatou, tatou te faitau futiafu. E faitau lauulu, aua o lea e fai mai le Atua, o e o, e leai se lauulu e pau. Ia ou te le iloa pe sao na mea lea. A lea la ou fai atu. Ia, lau susuga i le Faatonu, Pauniu, faafetai tele lava. O le fanua lea e te nofo ai Pauniu e, o le fanua lena na muamua matou faafesootaia, ma matou faafesootaia e i ai mea na ala ai ona faapogai. A o panu o i ina e afoga e i ai le loto nei, ua leva ona taumafai. Ia, ae vaai, e le e ese le poto o le Atua. Lea ua matou vaavaai nei i le tagata sa loto leaga i le mea. Fai atu se faatamalii. O le mama Faafetai tele, malo galulue. Malo galulue ma lou faletua. Faafetai tele lai o ai na iloilo talitali tatou te mafuta. Ia, e moi lava tatou te le te lua le vaavaai ni mea faapea. E ese lava mea a outou, ese foi mea a matou. Ia, o le teutusi lea, te le iloa o le a e faamalau mai lau alii, ia ou te le iloa e aga ma lau upu. Ia, o le teutusi na faatamalii. Ia, o le lalaga lea o faatamalii. Ia, tala tofa. Ia, ou te le iloa faaigoa nei mea o Tonga, leaga o taumata ma lavea latou silafia lelei. Ia, pau lava se lalaga lea sa i ai i i, ia, alu loa, alu loa. Pau lava se lalaga o maua. Ia, na fai mai le failautusi ia te au Pauniu, pe avatu se teutusi a le tina, fai atu, aua le faamasania le auvaega e le masani ai latou. Ae ave i le faifeau, ia, o le afe kālā lena. Ia, lea, ia vaai la i ai lelei tele. Lea la ua fai mai, leai, faamasani atili le vaega e fai. O le teutusi lea o le meaalofa mo le tina le galuega. Tatalo manuia feau ma galuega e ala i le Ia, o le a taumafai atu se faatauvaa, ia pei ona fai atu ua maka maasiasi pe a foi e le, ia, o le a se mea e tau ia i kalamasi nei, ia, alu le faasolo, o lotou faatamalii na loto maiga, aiga lua. Ia. Alu. Talosia ia maua pea mea sili ona taua Pauniu lea ua maua le avanoa e malo aua e te augata pe afai e te e vaavaai mai ona o se aga lea e i ia a o lea ua sau ia taulaga soifua ia sa ou te feiloai ai pea. Alu, mai a alu a alu le mea lea pe a fai atu lea o le ia o le suka lea na e afe kālā. Ia, o le lalaga lena. Tala, na, pau aoki e maua i nei, nei, nei mea. Ia, pule i lalo, pule i lalo, pule i lalo e ave i ai, faitalia latou. Ia, ma le seleni faatauvaa lea. Ia pei lava ona ou fai atu, Tanuvasa ma Lavea, ia na le $1 lea, e lelei lava le tuu atu. Ae a avanoa luga i o, le tou pule a outou luga i o pe a uma nei tatou mea, outou see lea i ai ae tuu i e fai ai mea a le Matagaluega. $2,000 lena. Ia, leaga lea ua faafetai tele i lau Susuga i le Failautusi. Ia, i lau Susuga i le Failotu, i lau Susuga i le Failautusi Liana, faafetai tele lava. Ua loa foi mo le tagata matua ia sauaga e muiaa e faki mai ia ua lava ma totoe. Tele lau saunoaga faalaei au, ia lea foi ua e molimau sao lava i mea e i ai tagata matua o le tatou tino, lea e sao lelei lava e faafofoga i ai pou niu, ia aemaise foi matua o le Matagaluega. Ia, vaiaso lea tatou toe feiloai mai nei tatou sinoti i mea e masani ai, a o lea o le a taumafai atu leaga e faigata ona fai oe ma failotu i lenei aso e ala i le tatou feiloaiga ma tofi o lenei Matagaluega. Ia, o lau faasolo lena mo lau faamalie. E pule lava oe pe te fai mai e taofi aua e leai ona tele au mea nei. A fai mai loa e taofi, ia o le a taofi. Ia, tusa pisupo lea. E lena, e lena, o ai e, ia, le malaga lea. Ia, o le tofa lea. Vai a tokoma atu lau aulotu, aua le ave i ai se mea, ma e atiʻe i ana ma tuaiga uma le galuega pe a faapena. Ia, alu. Ia, tofa lea, lau susuga i le Failotu. Ia, e le se laki la le aso i lau failotu nei. Leai, e le se laki o le manuia, le le tau o le manuia, failotu manuia. Ia, ma le teutusi lea, e lava le 500 leaga na fai ai. Ia, leaga e faigata Failautusi o le au i lou faletua, ia lea i ai le teutusi lena. Ia, la e sa le tau foi fai pe ua tatou fekopiai ai nei mea i aso faapenei, sa le iloa toe fai se faaaloalo. Ia ua alu a igaga sese mea a Laulu ma Failautusi ia ua alu ai lava i mea la e mananao ai. Ia, o le a taumafai se faaaloalo e tauala i le taulaga soifua, lea la oo atu i lo outou aiga. Ia, o le faaaloalo lea. Ia, a uma loa fai i koe momoli atu. Ia, 500 tuu la teutusi i faifeau o le ave na oe mai oe. Ia, teutusi le. Ia, ma le tofa lea. Ia, ma le Peresetene o le Auso. Se fai mai le faaula a le Peresetene o le Auso. La e oli, na pa. Ia, ua vaai le taofiofi le auso o le o e fai lava o le mai te kusi le auso a le tiga o le Matagaluega. Sea malolo ma le Sea malolo ma le Alioka, ia e seasea tatou feiloai. Ia, o fea foi le mea lea e i ai faamoemoe o lo o malolo manumalo ai. Ia faafetai tele i le Atua mo feau ma galuega sa tatou nutimea faatasi ai aua le si o tatou Ekalesia. Ia alofagia e le Atua, ia maua pea le fiafia i outou taimi malolo, ia e tou te vaavaai ai foi ma fautuaina ai le galuega i le aufaigaluega o lo o feagai ma galuega i lenei taimi. Ae malo galulue, e leai lava se avanoa e mafai ai ona avatu ni faamalo ia te outou i taimi tatou te i ai, ona o le lē oo atu i le koneferenisi ma tatou fono e fai. A lea ua maua avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai, malo galulue. Ia, ua toa, ia, o lau tofa lea, se mea ua mafai, ia, a o nei, o lea sa tatou nutimea faatasi i lenei aso. Ia, e ui lava ina, e ui lava ina lua tou tusi ia e aumai e Failautusi, ia, ae faamamafa e le tuufaatasi le numera ia ma, ia, e tusi ia oulua ma le, ma le tiga malolo ma le malo. Taulaga soifua le aiga e amata mea masani. A taumasa, e lea la taumafai atu nai meaalofa mo taulaga soifua. Ia fuafua le, ia pe, ia e i ai. Masugu mo Ia, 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 Ave ia Masugu, Senorita. Mai ia. Senorita. Lea, lea, avatu le, le kalua mai, le kalua mai. Kalua, ai le taulaga Masugu lona lua, Tiuna Masugu. Ia, ma Masugu lea i Australia ma le, le galulue, Masugu ma si ona faletua, ia le ke kusi galua, le sau i Australia. Sau i Masugu, sau faafetai atu ia Masugu, faafetai tele lava. Pau le mea Masugu, ua tuu i lalo le pau. Ua fai si mamafa tele o le pau le e aoga ia matou le faigaluega. Ia, faasalafa, ia lea i ai ma lou faletua, na e o atu atu i Kuselua. Iosefa ma lona faletua lea. Oi, Laupepa. Ia, le faletua ia Lasela, ia ma le ma lona ma lona faifeau. Lea, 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 Lasela lea. Alofa atu faifeau pe a alu. Ko anga e faigaluega. Le alu atu le isi lea, Tongasi. Vai ko ai ngai le ua alofi le isi lua lea. Ko ai le isi. Ia. Lea. Ai lava. Ia, lea la taumafai atu le $1,000 mo nai tamalii. Ia, ua alofa ia e taua ia pe a ku talatalanoa ma muimui matou i luma. A nei nai mea e tufa. E masani ai lea, a lea. Ia. Le $1,000 lea mo tofa tatou tamalii. Ale mai tilotilo mai faapea ai o koe. E le o kou tupe ia e le o koe avatu ona leai o matou a tupe. 500 le mo Falepolo. Ia, lafo lau vasa. Vasa, ia, ou te iloa e i na se tupe faatauva e $1,000 e fai ai lou lafo i lenei aso. Faafetai mo le laau. Lavea, malo galue, malo se ese lava le manaia tele o le vaavaai pe a tatou feiloai. O le teutusi lea mo mo oe le tama. E i ai lau tala malie na fai kou sigoti. Manatua foi, ou te le iloa po o e manatua la mea lea na ou alu atu ai fai faatoitoga i ina i Blacktown ea po o le igoa o le mea. Ae kofia au i sea e sea o ke lauga. O le mea la e malie ai, atonu e aoga foi i lau tou faafofoga. Ua ou alu atu nei, o le aso Faraile na fai ai le ma faalavelave na ma o atu ai i ina i le aulotu lena. O le aso Faraile na fai ai le faatoitoga. Aso Toonai ma le tou sinoti lea na i ai lea na fai ai le tusi tofiga a le, a le, a le sea. Ae te i ua ua laku i le aulotu lea, lea ua fai le tusi tofiga ma mauga pia o le mea faaopoopo lea. A la e alu ai ma le peleki o le faifeau i le aso le weekend lea. E fa mea na i ai, fa mea tetele. O lau tala sao a se i vaega le tama malolo i le si o tatou ia Togiu ma lona faletua ma lau faafofoga. E le i maua sau moe i le po. E le, ou te le o popole i se lauga, a ou te popole i le aulotu e fa mea lea e feagai ai le weekend lea. O le mea lea e aoina lelei le po ke le lelei sau moe. Foi lau tala. O la ou te mafaufau i se upu e taumafai e, o le a le aoga e lauga atu ai e leai ma se isi e fia faalogo i le lauga, aua o lea ua mafatia tele le Matagaluega. O ou nofo lava lea ua maua lou mafaufau, oo loa i le taeao matou feiloai, a o le taeao foi o le faamanatuga, alu atu lava le au Sioge fai lana ia faamanatuga ua uma lau lauga. A o le mea lea e fai ai lau tala, ua alu atu loa i le, ua ou tu mai o le a oo i le taimi e fai le lauga. E le i faia lau lauga ae fai loa lau tala faapea, Vaai outou i Matagaluega, aua e lua Matagaluega sa i ai. Vaai outou, mea uma lava na tou te mafaufau i ai i le taimi lea tou te nofo mai ai i ina, e mamafa ia outou, ae sili ona mamafa ia te au. E le i lelei sau moe i le po. O le mea la e fai lau tala, ona o mea sa amata mai ai galuega a tatou, e le i faigofie ia mea. A oo la ina tupu mai mea ia, ia e fiu toe fai atu se atinae, o le a la le atinae o le a toe fai i tua? E fa mea ia lea e feagai ai i lea weekend. O le mea la e malie, na pau lava o mea mai le Alii. Ua nofo loa faifai au upu la ua vaai atu au talitali mai ma ia fai loa ma lau komeso e le i faia lau lauga. Fai loa lau komeso faapea, E i ai upu o le gagana Peretania e ese lou fiu tautau e le sao ona tau. O le upu muamua afai tatou te o i le fomai, faamalau mai loa lea o mai eseese la i ai, ae sau ai le mea lea, ua maualuga lou kelesto. O le upu la lea ua ou fiu tau, e ou fa, ou tau, ua ou fiu tau faakoleni ai ia au e tau le upu kelesto. Ia, ae le mafai lava. Upu muamua lena. O le upu lona lua, a tatou o i le bank, e ese foi le tetele o ana upu. Ae a e alu la i le masini, e i ai lava upu e te vaavaai atu i ai, la e i ai. A o le upu na ou vaai ai i le isi aso na oo ia te au, na ou vaai i le isi o le upu mi lava, ae tau mai le upu mi lena, fai mai le bank, insufficient fund. Mai la ua tauvasa ma lavea. Ou liliu loa fai lau tala. Ou fai atu loa, ua na uma ona ou faamalamalama. Ou te iloa e i ai se isi o outou na afe i le bank. La e oomi atu fai mai le bank ua leai se tupe. Ae tou te iloa la outou lau fautuaga. Aua ne i mamafa ia outou pe a e alu atu nei i le taeao. Aua ne i mamafa ia te oe. Leaga e mamafa loa ia te oe, maualuga loa lou kelesto. Niu, talosia ia le alofa o le Atua, a mafai foi ona tatou lolotu taeao, o le a le mea e tuu ai? Tatou lolotu taeao ma oe le tama, ia aemaise foi le afioga i le, ia tatou o tatou matua malolo manumalo e ala i tatou mafutaga, taulaga soifua, lena itu, faafetai tele mo lenei aso. Faafetai le agalelei. Faafetai le alofa. Ua tatou fesuata'i lava ona o le alofa o le Atua. A ua matou ioe ma talitonu, Afai o le mea lea e i ai le faamoemoe o matou matua, o lea e uma i nei ma maua i nei le lapine i le faafetai tele i le Atua. Ua atoa mai nei le faamoemoe o le susuga i le alii faifeau ma lona faletua, le aulua taulaga soifua, o lea ua faaatoa i ai. O upu la ia e le masani ai tatou i faafofoga ma faalogo pei e, e ui ina poto le tautai, ae le atoa atu i liu o le vai. Mea la lea na matou tatalo i ai, o matou upu lava e le upu vage ai, tautala ma le faaaloalo, a o lagona fiafia ona o le alofa o le Atua ma Lona agalelei i nei maau ma lenei mesia. Talofa e, e le mafai e matou. Ua uma upu, ua uma lagona. Hey, this guy. We're just gonna go ask some people some questions today on how their day went today for La Momoli. Bring it on! Yeah, we got Logan. Logan. Absolutely. Get away. I just want to ask you today, how was your day today, man? Man, it's thank you. It's good, bro. It's good. So, just let us know, what did you get up to today? Just get bonus and stuff. Well, yeah. Bonus. Food? How was the feed? Thank you. It's nice. Nice? Are you sure? Are you sure it was My nice? stomach hurts so much. You tell me so? Yeah, that's George. That's George. Come here, hey. This guy's from far, far. From the land of down under. The land of down under. Eddie. Eddie, so we've got Eddie here from Meko. He's from Sydney. So he's from Parramatta. So, hey, Eddie, how's your trip so far, man? Been too cold, mate. Too cold? Oh, just been too. You see what? Welcome everybody, just here with the cousins from around the world. Bring it over here. We got Missy, we got Junior, we got TJ, we got Logs, we got Simi, and Eddie from Parramatta. That's Shayla. You know how we do it. Yalla, you know, so we just finished Momoli, so now we're just chilling out, waiting to go for a big feed. Oh, We're rushing the vlog.